Siguiente signo ta signo di Leo. Leo ta kuminsá di 23 di yüli te ku 22 di ougùstùs i e ta pertenesé na e grupo di kandela. Kolor pa bo Leo ta plata. Plata ta pa yama plaka. Bo amuleto ta, bo por usa un piedra òniks òf un piedra solar. Esei lo yuda bo tin mas pasenshi i siguridat, Leo. Bo number di suerte ta 23, 55, 32, 12, 5 i e niapa ta 47. Leo, bo lo habri aña 2022 ku gana di triunfá i esei lo yuda bo superá loke bo a pasa aden den e aña ku nos ta kaba di pa saliendo di dje. Pensa ku sabiduria i duna bo mes un chèns pa kambio, p'e kambionan positivo yega den bo bida. Bo stabilidat emoshonal ta hopi importante. Si bo tin algu di bisa Leo, ta mihó bo bis'é pa asina tur hende sa kiko bo ta deseá. Bo palabra klave ta serenidat i pas. Pa bo salud Leo, bo mester evita keda sin energia y no cansa bo mes di mas. Bo curason bo mester cuid'é. Busca un lugar cu bo por duna bo un bon masashi. Bo ta un poco estresa Leo y esey no ta bon pa bo salud. Den bo finansa bo lo conoce personanan nobo ku lo presentá bo algun proyekto. Lo pasa vários biaha durante di aña 2022. Skucha e propuestanan, tuma bo tempu i despues tuma un desishon. Bo lo por kumpra un propiedat i esei lo yena bo ku hopi emoshon. Spar, paso dor di spar bo lo logra hopi meta. Den amor bo lo hasi bon bek ku un ser stimá. I un amor nobo lo yega den bo biba. No tin miedu, espresá bo sentimientonan. Pa algun Leo nan lo mester tuma un desishon. Pens'é bon, sea realista i no diskutí. I disidí ku ken bo lo kier keda kuné. Keré mi Leo, bo lo no kier keda bo so e aña aki. Leo, e energia di amor ta rondoná bo. Rekomendashon, Tin hopi kambio den bo kaminda e aña aki, Leo. Aseptá nan, paso nan ta hopi kambio i nan ta hopi nesesario pa bo bai dilanti. Bo lo tin proteccion di universo cu lo yuda bo positivamente. Bo sexto sentido lo aumenta hopi. Scucha bo voz interior, Leo. Ritual pa bo, Brasa un mata grandi pa dies minuut y medita kico bo kier y carga cu e bello energia di Mama Tera. E ta brinda nos energia positivo. Brasa e mata aki i e lo yena bo ku bida, Leo. Éksito!